É modi go? N kre kumesa es vídiu ta pergunta-u, bu kustuma brinka mamá ku papá? Sin ô nau? Es pergunta ten sô dos risposta, ô sin ô nau. Nton, partisipa la na kumentáriu, dexa-m sabe. I Ka bu pula nun mumentu des vídiu pamodi novidadi kriolu di oji sta inperdível. Nu ta kumesa novidadi kriolu di oji la na Fransa, undi nu ta traze-u Nelson Cristo, el ki é di grupu The Prophet. El ta traze-nu tema Boka Mundu. Izatamenti. Videoclip dja sa ta roda y sa ta kai na gostu di públiku. Txeka un txerinhu. Desdi pikinoti senpri N obi fladu ma boka mundu é duedu Tarrafal di meu. Dipôs di Ningen Pa Tadja, es múzika ki N kurti sima padja, Sibi y Rito torna djunta na un tema ki ta ben ku nómi 200 Euro na Pé. Izatu, ta parse ostentason, ka? Mas N ta konvida-u a ba konxe es tema i talvês bu ta tra un konkluzon diferenti di ser ostentason. Má, txega un txerinhu. Si oji N pode bisti kel ki N kre Ka bu inveja-m si N tene 200 euro na pé Si oji N pode skodje kuza kume Ka bu ntende mal, mi dja N sabe fomi é kuze Si oji N pode. Young Solder djunta ku Narulex pa traze-nu tema Subi di Skala. Es tema dja sa ta roda na YouTube y bu é konvidadu gosi a txeka un txerinhu. Dipôs bu ta panha-l konplétu. Niggas ta inveja mas acredita nhos ka ta tra nha mural Mesmo ke sa ta fala na beat nta mante normal Focado na mi cena dja muda ka sta mas igual Entra na studio ku inspirason começa xobral Sem medo di nada kel beat mi ta. Anhos N pensaba ma Mito Kaskas fla ma e dja poi fin na si karera artista, ma e ka sa kanta mas. Ou N sta nganadu? Ou era marketing ki Mito Kaskas staba nel? Purki ta ben ten un tema já já ki ta sai na álbun di MC Tranka Fulha. Nómi di álbun é Pezadelu y múzika Mamá ku Papá. Izatamenti pesoal, Mamá ku Papá. Djo brinka? Nau? Djo brinka sukundida? Videoclip ô ki sa ta parse sta ben ouzadu, muitu sensualidadi y Nu ta fika gosi ku un trexu ki MC Tranka Fulha lansa, ki é pa dexa fans ku gostu di kre odja konpletu. Yes! Bozons! Tranka na beat! Foi it! Mito! Kaska! Bon pessoal, nhos sabe ma senpri N ta traze nhos novidadi ki ta txiga na mi y N ta dividi ku nhos. Tanbe ka nhos ser injustu, nhos partilha ku otu pesoas pamodi sertamenti se artista li ki debe ser konxedu y ku nhos partilha sertamenti es ta ganha mas dimenson ok di nha parti por oji é tudu nu ta konta nun prósimu novidadi kriolu nhos fika dretu one love.